Nonto bina kay tiko nga buwan na kalon si binani ko. Balakot sisu na iwalin lang kaketa nga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalon na taga-taga-mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Kurangan na marama, darubo na kunelewa, sana itinigawani nonto banua. And badi sarasatral tumay na matakan isikan dinday. Nonda ngaw na talitaki, na ngaw na bakalu. Sa ikaw na miracles do happen. Say na taga-taga-mana. And no natiko na kalu and singa binanga ni kuha. Babi binanga ni sarabi kito to kamay dindu songo lotu ye ndo tatunga na ului kito. Na singa binanga kito bika dibito to kana ndambe tongo na tadingo. Kaya balik ka kito sabi tadini kito ndambe tiko ni kuha. And dabi tadin tala kenda na sarsa tumay kemdo sarsa tumay na mukilaw. Kemdo may ongea, kemdo may watoa, kemdo may wanyata, como mode na muka. Kemdo may nayaw, lakemba, tubuda, kemdo may bunong balabo. Oro masula kina nonda panua o tiaro na biwo se takatuko na posa ni kalu nimbera ni ndola tuka ni na namba ni talibo ni kita sandau kilabo kalebu na tolu rua bitu limandua tolu ono kapatala kina diwa seiva bitu ndua rua kena bitu me ndanga inda ungirmai kina ni sanoti na biwo sei na singa binanga ni kuwa nimbera ni tigabu na biwo masulaki tal kasi jo ni ba mula mandabir na turangan marama era. Iya, tumanda ngada ba mo ba binibina ka wali besar wana klo na bugun ni bata-bata ni bingra bimbo wana turangan gasilebo ni New Methodist Christian Fellowship. O ba binibina ka wali besar wana klo na kena bara na bugun ni bisureti ang wala ni meraw ni tomay bi tomani tukukina na singin din dai na kena ngara bisa ka na bata-bata ni bingra ni bimasulaki. Kena singen denda eu torsa tsunga ngono bina kanggo na bukundra na turana prestendi ni Apostles Gospel Outreach Fellowship International to na kena matambo se dake ber ke dana le ni sungu lotu ni ago fai eviti ke burura mo bangbulo sa tsuka ni be ke muni na leo ni bonua kemami kito wabini binaka buana klo ni sa kinda bagi sa tsuka na mataken denda na tatali ni ngone turango chisu en alom sa ni saneti ni kapani nonda bonua da onisa kinda bagi saka chiko na mataka ni ko na tura tali ni ngoni turango chisu ke mami ba binibina ka walebu to ba binibina ka chiko bona kalo na mataka dindai nda bang boto chiko ni ndo na mataka binaka mataka tali na no na bitele bi chiko na kalo na no muni tiku na be buno ni tiku saka kina na mataka dindai na be ngoni turang bale be ngoni maram bale na mataka ni singa dindai pakata lang kina na yangoy Kristo nalilu sa na be mataluto todo kay video sang ni dabuta chiko na mataka dindai ungan raba mungkin ta bagi ke munisa tal chunga na mataka ni ko na tali ni turango chisu kene songo lutura ramba yang oi Kristo da ba bini bina ka chiku wana klo be ke muni ke na barong sa chiku mai vale ya na no muni TV set na mataka ni singa dindai somba ka live chiku na Facebook na be sai biti na be sai burbura sa ngole sa chiku ni na bikin ta bagi rara masa chiku na mataka ni ko na tali ni ngone turango chisu onu itaka ni na bakalong ette kan ta batana turanga na buguni non ta be ngarabe na mataka ni ko. Tatar kasi pilir taba. Ni ba ambula manda bir na lili manua. Wa nana magitu en matakan isi kan dindai. Na waliu. Tau manda non ta baka binibina ka wana kalu ni Sandina. mai. Baka watukana na itu bongo ni kuah. Sengan di kalun tu baka dalka. Ngoi sengan into na program go into na harvest. Ono barro to me kinongori ukilani into na ka ongan rewatiko. Kaya kita utigo kina na tamate ni kalo me kita mai domongan ni kalo. Kaya na sutabi na nomongan ngandri dente. Nimbula binak, mula sa katiga na nabi balik kita ni barong mai. So ni barong tigo mai na puno ni nomoni daka. Puno da poni tigo kina enda tigo nandono burubura kayo chisu mai burubura nandono sa tapan nandre. Sa mai daki sar na lubilu tagi na matin tu bantu ira nandre na lautu ngamai. Na lotu daki sar bantu ira. Nandrendre na lautu ngamai na wanua singin intu na talata nandrendre na loma nindrendre ya nangendo sarawa ni tostuki na iwalingan nindrendre na turango chisu kita may matakati kita sa pambula tugani baka ni bina katalutungani na suka na dona yawango sana lago na baka dingo na puno barro to may kina baka lungat tekian to watatigo na kalo Na wali mo talangase. Baka dua tali baka ambula bike mo ni na turanga kina marama dorbo na ngone lewan da baka bini na katatu na turanga en buku ni program binango na bata-bata ni bingara bingo kena isebu na nonda banua me daka tu nabi masula kena television kena isebu
bale via umanda usamba o maro takandina na kalau o deo kito senga ni qualify mi kito mai bingara pakongo ia na loloma bakabunga ni kalau e na loloma wale nga sa baka mulai kina e na buguni baka bauta senga ni bunda kaya au koi kemdo ai soli wale nga ni kalau me kuasa rindua endo kanto koi kina ko ngona with a humble heart and very respectful, and it's a blessing to be here, to be representative of God and pray for all the people of Fiji and our nation during this time. Wakatalay panguli na pagkabilang kina my television na CEO, wakatalay kina directors o Mr. Stanley Simpson, turangan ni nukumbalabo may sausabu, na pagkabilang ka no na lobinaka. Daw ya lobinaka lo masol na turangan go. Mindaw solia tu so na ngau na sole le bubango me ado tukina na posa ni kalau ka watala kina na bengarabi. En matakatala ni kuau na wakabimna ka kina vida na matabuale kara so matiko na program todo ko ni loto na ronga dan ni kuwa era so mitiko kina matabuale na Simeon Mbale family mai lotoka tal Fifita family Makoi, Matalomani family mai UK, Hitchcock family mai USA, na Tuibanga family Viti kapatala kina Chikai Batake Palai and a family my UK. Kaya ando barong tiko mai kito sa ngusu na tiko na my television si winani kuwa na nomuni yalo binaka nomuni lo masoli era ni kito mai bagang tagi kina na pata ni bengarabi. Ko ngona turang kina marama na baga bimina tiko ba lewa na kalu na singa binaka ni kuwa. Nda sabaro ngole na kalu na masu na singa dindai. Kau ni taga ni kimuni na dua batake kito na banuan dindi da ba sana tinika ba. Kami na barong may kina sevia sevura ni na barong ngole buana kaluan na masu na singa binangan ni kuha. Hallelujah. Oh, binakabaga lebu na kalu. Ki lo malangi kina itigo tambu. Ki be kemuni saka chopa na ni mami kalu, na ni mami turanga, na ni mami bagambol. Ki mami baga tu sa den dai na kalu ni sa sanga talindo na kalu ito to patege kemuni. May lo malangi da ke buru-buru kina rugi buru-buru na kalu. O kongo na tegin duru kina na pein duru baka yan duanga. Yan na baga tu sana ya me kedanga ni se kemuni na kalu, na ni mami turanga, ka ni mami bagambol. Kana no muni bosa turanga endondonu ko choba na kaloni lebunga sa kili moni rokobi sa kili moni ndokai komuni ko ni sambula maliu ko ni mbulati ko ndendai ko ni nambulati ko akata mundu na lipa ke na meka na ibaga tega bo ke na ibaga tao tioti mami babi ni binaka ni kima mingaraba sa katiko do na kalo sambula na matanga ni singendendai geto dambe na nomuni talai na matanga ni kuwa me geto dambor na masu ni bonua na matini tu ke na lotu ke beke moni na matanga ni singendendai sakale bona baga binaka ni kima mingaraba tiko do na kalo ya londina kalo ya londonu na kalo ya lo saba kalo kuni sambera ba ndoni sembau besal ke mami babi ni binaka na besau bura na besau na tamata ke muni na kalo ko muni se koe tiko nga mai liwendendai katawa mundu na nomuni ngau na kalo matakendendai sa dhambori ve ke muni na kalo ni ke mami kila tiko turanga ni ke muni na kalo na ne mami buri na ne mami buni kau na ne mami buni nganga me ke mami ngela ko talibe de turanga ni satu nga ve ke muni na bosa ne mbula to mundu bina ka lepo na bi bakam bulai na bi sireki na taka mana kuni saba ka dora tiko na kalo era tuku ni alombula taka tiko na lube muni na singandendai na be kalele bu ni saba ka dora bala to ke muni na kalo haleluya o Emmanuel na kalo sa tiko batake ke mami o choba shama na kalo ni sala ko boti mai na me singa ni mataka o ike muni turanga choba chare na kalu sando be bagarotaki o epenisa na me mi batu ne bebuke kuni sando bebuke na ve ka ke nga merpi na ka kina ko salomani ke muni and then na geto undua bata ne be ngarabi ngo mi keto sama isema na kalo na lewen duam bau na kalo ena mataka ni singa ndai me bato na kita ke be ke muni ne me bonwo biti nongu kalo bi nakapaka lebu na nomuni bosa ni pande itaka na kalo be cheramaya ena singendenda koi ko na banua mo bakarongo mo rongoda na bosa ichoba endendai turanga ki mamisa bosa na kalo haleluya kina sana tini kaba vite endendai na ve ngone turanga mbale na ve ngone marama mbale era ve liu taki na kalo ena matini tu bunu etolu na bunu mbur masanga na bunu kumbona matini tu bi wakani na tobate ne singendendai ki mamisa tamboro be ki muni na
mesano lawa da kaun robe bua maduata o rao mbana nungu klo nanrongana bosa serua na mosia lebu reo na ita siri ke lo mai viti ke mamisa masu nungu klo kandabu o rotuma na klo mesa umbi no menindra choba na klo moni bagaya avoka moni dakadaka merongoda na bonua merongoda na sana nandomo ni bonga ni vosa choba na singa dendai ke mamisa baka binibina ka choba be ke muni ni ke mamikela turanga na singa dendai o ke muni ko ni se bagaya avoka ti ko ngana klo binaka baka lebu na klo no moni kaukawa ena bugo sakani no menindra nungu klo ke mami baka binibina ka taka ena singa dendai nungu klo e bagaya avoka ti ko na ni mami bonua na singa dendai nungu klo na tikine ndonan raw Dios nga bulu kalima nungu klo ke mamisa tambora choba be ke muni ke mamisa masula ko erna kena be liutaki na turanga na kena be turanga na singa dendai eranga raba be liutaki na be tikina ngo sa tambori choba be ke muni loma sakani koro na singa dendai na koro en donan raw Dios nga bulu katoru e viti todo ka na singa dendai ke mamisa masula ka be ke muni na matanga ni singa ni ko nungu klo bina ka le ni ko ni sa be vuke na nungu klo na singa dendai be ira na be liutaki turanga ni koro na klo na singa dendai turanga ni matanggali nungu klo na liu ni abusa na singa dendai nungu klo na be toka na be matanggali ira na be matabu vale to voko ena lama sanga ni koro en donan raw Dios nga bulu katolongo ke mami sami baka tambora choba be ke muni mersa umbira ke no muni ndra choba binabale bro no muni ngilosi oni na toso ni nya babala oni na dakadaka ena masongo turanga na bono biti ena vakila turanga haleluya na biau libu ni no muni alo tambu oni na mbasi kana klo ena pe vale na pe korokoro o kwai tiko na nona itete o kwai tiko bali bola na bunur indi vingara bekina nungu klo me ado na klo no muni kau agena no muni dakadaka mana me ado na mbula indendai turanga to sandur na me bakana no muni bosa na no muni tamata kito baka tu sanambula saya do indendai turanga tatangutu bito doko na yalo ni dakadaka ni buto nungu klo na ndela ni bonua nungu klo kito sabuno na kau mana na de Jesu vakange abutaki na klo na itambo ni sorni garabi klo matakau ena singa dendai ke turanga na ena singa dendai wira kede era garabi klo matakau na vakate boro na singa dendai turanga to sa tatangutuba ena singa dendai na ngunubi bakasibi ni angona ena singa dendai na kana maruana wira mebe sugutuna na luwe viten dendai ke mami sa tu sangata na de Jesu dabura ki todoko ena kau mana na de Jesu tamangu me ado na klo na ngau na bina kay viti nungu klo na masungo sa tambo be kimuni ne ke to ndambe na platform ngo ne ke to bangamba utana no muni bosa ni akaya turanga be pita nandali ni batungo na tarata ke kina no sungo ena sani rawata na mata ni koromi etesi Ona suletela nga be ko na indola ni matini tu bakala malangi na be ka vou do buruburongo sa na vou da mela malangi ve kando sa sereka burubura sa sereka bakaki na mela malangi ona nge tukuna bertona tise peli turanga na madi uchin kawalu chin ka dio rosa ngaburu ni bangande taka be ira na singa dendai ke baka rosa lerua ni ko keto sa letolu erto sa lama bata merto krendo na ka oni na baka zora mela malangi tamangu keto sa masu ni ko membulo viti membulo be kemuni nungu klo na be turanga bale na be maramamba ora rebeli utaki na neme bonua choba na singa dendai taiba kana klo na yala saba taiba kana yala fere bagi kemuni membula sako viten dendai membula be kemuni kemam saba bini bina kata turanga masula kina klo na vendela na be toka itu na huli ni bonua na vakau na hudi wa ina klo na boda kena ngoli merasau umira kena buk no menindra choba tamangu bina abalem na kako ni saba ka zora tiko na neme bonua biti kemami kila turanga sano muningau na me bakano nia kaya turanga ina singa dendai haleluya be apa kukena be mama ni ngono ngoni bakaya zorakina nungu klo bina bakale na taka na be bakam bulo taki koni sa tege buno koni sana bakaya zora haleluya ena ngona ngo choba me bulo saka biti be kemuni ke mami babi ni bina kata tiko na klo na ne mami bonua ke mami kela turanga ena bulo ko viti endendai mena lo veti ka rokobin dondo ngakina na zamuni bina bakale na klo no muni be sereki bina bakale na taka ni no muni ala tambu koni sa bakaya zora tiko na ngona serenga ngo haleluya na pe bunu era pa rong mekina viti endendai na pe bunu era pa rong bole mekina
Metaraira na kalau na kauko ni no munumbio lible benyalo tam. Vinaka paka lebu turano koni na taka ya koni toso koni na yapa pala tiko na kalau. Mekilako vitiende indai turanga ni sanga talindo na kalau ito to batake kemuni. Vinaka paka lebu turanga na bola. Vinaka paka lebu na besireki. Mena rokobe mena labeti mena poso vinaka tagi ndondo nga nata muni. Doba na maso na paka vinaka nata muni chisu na ibang bola. Amen. Amen. Kimami baka binibina kataka turangan na numuni loloma na mataka ni Singapore indai kimami baka binibina kataka ni siada tingungan na numuni lawana klo. Provinsi itagi kimani ai se na sudu mai ndo ngone menonda suli mai weekend ndo ngone tangani. Ana baka tau tigo vi kwana lawa ana baka to kai medana. O vi va kurambu itaki na klo kau na tamaninga na taumam. Kimani na tuini sautu ni oni duri na klo e kuni na sautu na loma ni ne mami bonua ne mami yokan turango sam masulaka indai na mami mate ni tu mami kila turangan ya kaya na nomuni bosa nomuni tamato tani ala bi nepu kanesa ne oni se baka tu lewati ngana kalau na mate ni tu ni tamata mami satan borki na non rambula na biliu taki na mami mate ni tu turangan na presidenti ke na non ramata bo vale non rabali ni bola bola turanga me soli tu na buku mai veke mani ke na non rambula me garabi rau kina na itavi oni kadibir kina na kalau na lama ni bali bola bola ni presidenti na mami kalau sa ngula dapo non rambula ngone turangan na prime minister binawali na nonra matabu vale nonra vale ni bola bola nene mami kalau sini rawa na bula ni bili utake tu na bole so embole kina na nonra bula yang kimami baka bini binaka ne oni satiko na kalau moni vito koni kina nonra bula ena be seko di tau doko vale utake na bugu na elo matua na kau kwa mai veke mani raivoto so turanga meraiva kina na rika na ganga kina na matini tu ena lako ki mami sala ko tiko kina na bengau na nindre sambole buru tu indai e ki mami baka vini vina ni oni tiko na kalau ndo bila beti na ngau ni nindre oni ndo bila beti na kalau ni ndo sarabi na baka kalau taka tiko turanga na non rambula na turanga prime minister ke non rabaka tulawa ena bengau na tu doko sing ngula da turanga non rambula na be minister sto doko tini kerua ne be tambana ke ni matini tu sing ni ro turanga na bula ni gravi e ke mami kelani oni sing ni ndo dingi taka boy lo wa ndo na tamata na kalau ena buku ni no ni be dingi taka ni na be tokoni alo mani bai ni no ni be tokoni oni ndo be ba kurombu itaki na kalau terano non rambul na baka na nanu dabar baka na nanu tukina na be minister sto do turanga ni be buku kina non rambula merani gravi rau kina na itabi muni baka langi na kalau sen ngola da turanga na be tampa ni be gravi na mati valu ngona turanga na komanda irke na turanga ni valu marama ni valu no kalau irna linga ni wow irna ndo ni baka mi valu merasa serau ni mai be kemani non ramata wo vale ana buku ni be gravi turanga ringa rabikina irna tiko ibiti irna tiko mana toka lama turanga mai iraki mai saine ai na nema mi kaloma na golden heights turanga msa masu mena marroi tiko na non rambula na get ni linga muni na kalo barani garabi oti na itaber listal mai sote na mbula binaka muni bakar ro teke na kalo sing ngula daba na tamba daga ni obisa nungu turanga no komisna irke na turanga no bisa marama ni obisa irna turanga na marama durubo ngone lewa non du mata wo vale merasa serauni mai veke mani marro ira na lo ni mata mani ka bakal mata takir sing ngula daba turanga na ngone turanga na komanda ni mata vole wai irke na bu vale ni mata vole wai non du mata wo vale merasa serauni mai veke mani na kalo turanga na komisna ni bono ni viva kanto tonu taki na kalo non rambula irke na ndo ni ving gravi merasa serauni bakal ngata taki mai veke mani sama sula ka turanga na tubutu eso sa kadibaki oti na budget turanga e ke misaba kan ni tu veke mani ni na bakal ngata taka na mati ni tu obiti na be bakal ngata taki bagai labo na mami kalo ka sa robi ke mani ko tama na soli nei pita na ngusinika ni sakrani taka na ngau ni ndre ni bula bagai labo buru ndai ni na labiti biti taka na mami kalo ke mani turanga ni akai bi akai ni no mani na siliba no mani talanga na kola ini to labi lo malangi no lo mani mati ni tunggo turanga e ki mami bagai ke mani turanga na ron rumai kina na binaka berani tarai daki kina ni mati ni tu mendona mati ni tu turanga ini dua tani turanga ena lo mani bi mati ni tu ke di bura balata ni nia kai ni bi malakai ni dua tani tiko kai garaba na kalo ni bi buke turanga na non rambula na ndo ni bi liutaki merah dua bi ke mani berani mbula kina na ni mati ni tu muni roko bi kina na kalo binaka boleh ni bi bal ni bola ke ni mati ni tu kima misanga ni na dabuta bi ke mani onikla ke ke na ndo ni bi gravi au sa masula ka non rambula bi ke mani
mera parronga na rugu no muni vakatuloa mera ni rondo mai kina na binaka na bivakal ngota na mati nitu gain rondo sargir berlilin bonua oni na bakaronga na kalau so na kese laku tu na lama ni mati nitu ni tangu tu wata ni turanga ni vakarusana be bosa muri keve mera ni laku na mati nitu na dona lako ni no muni be vakal ngota taki na mami kalau binaka sa bukan lebu turanga na be marroi binaka mo lebu na be vakal ngota taki na bo lebu na ribotu buku ne alamatu na rondo vir ne mami ndau ni bili taki na mati nitu mena vakaronga taki na na muni gosakana ne mami masuki me vakambauta ni ronga taka vakal ngota kana ne mami mati nitu masu ne da muni Yesus Kristo na ibakambulan tinan tau lama tuan. Amen. Kema mi baka adambo masu tiko turanga na ngauna binagango me malata na nomuni lotu e nomuni na kakede nomuni baba kose nomuni na bose nomuni o sadambori ke muni na lotu ena singa binagani koa na baka lebu turanga na be tambana ni were tau doko lotu esele bitike rutuma lotu kavituna eklesia na baka lebu na be pentiko sadambori ke muni turanga na singa nai na baka lebu turanga na nomuni lotu me duri dake na ngauna ngo me vure nimbula me vure ni baka dengu na ponu era dhidhiki na tamata era pagambulai era sotavi kore na kabor na tavutu na tao kore na bili raki kore na yanda kore na pagaloloma au sa masu na nungu kalau kore na nomuni tamata koni sa lesia ike muni sa sengni ndau be dingi taki wale na ni mami kalau le siga binaka ni kuwa na nomuni bose ndau lago me na musunra na bosa matua na bosa lau turanga me murira na dhaka mana tu dhake na wamalai rongo na dindi vara o kadibi na tamata me na kisi ni mati kina mbulu tarobi na kai dodol me tarobi na mbada na maboa na kasa se me dhaburaki cancel taki na kaukoma na nia de chisu au sa masula ka turanga na non rambula na venga selebu kede non rambula na randini nga selebu kede au sa masula ka matabu bale kede ba baga velu taki ko ira na kena executive ko ira na kena talangase na bi songo lo turanga pero sa sera unitu na matalolo mai be kemuni angilosi dawiandra tauri selewau erna muri erna liu erna tukoi dhake erna tukoi ra o sa masu na nungu kalau ena tarovi na kain don me tarovi ena dola na katu me don me dola maleta na katu mogoni sa dola ba ena sangan indo na tamata na songota kena katu mogoni sa songota ena sangan indo na tamata na dola ba au sa masu la kana nomuni lotu saba na banu era dhidiki na tamata erna bagambula ena siga mina ni kwa na lotu esele vitike rutuma na kena ngasele sa masu la na siga mina na lotu kabitu na kena velu taki au sa masulaka kibeke muni o na archbishop ni lotu eklesia au sa masulaka na nona mbula o sa dambor kibeke muni turanga na CMFI Reverend Dr. Kurlo au sa masulaka nona mbula nona matubale randini ortona ngone sa dambor kibeke muni tal ngas kurna velu taki dambor kibeke muni Reverend Dr. Moses Zakau and Assemblies of God we rekeda na tal ngase ko irekeda na executive ni Assemblies of God au sadambora gi beke muni en singa bina gani kuwa o na boso matua na boso lola na buku mai beke muni sa sera na no mbula kene songo lo gi beke muni en singa bina gani kuwa o na All Nation Christian Fellowship ndambe tiko en singa bina gani kuwa Reverend Epeli Ratambadana na mbula ni randini no to mbula na ngone orto na makumbunrao o korenada turanga ni balu randuria sana en All Nation eviti kei burabura sadambori gi beke muni turanga o na kena vagande wataki na nomini bosa me murira tu na zaka mana me murira tu na viva kurumbu itaki me saraba ko burabura me raida ni mami bala me rangai vaga rogo taka na kalo ke mami ngaraba au sa masula kana agofi au masula kana president kena vilutaki ortuna executive kena tal gas sadambori gi beke muni hena singa binanga kwa binaga baga lebu tanungu kalo binaga baga lebu turanga nomuni paganga takatuna Anglican na Presbyterian o na gospel au sadambora gi beke muni na Salvation Army au sa masula gi beke muni turanga ko ira kena vi tartarami
lambori ki beke mni choba na ni mamikalo ena singa bina kani kwa na lotu sai bure ni mbula sai bure ni bibakalo bina kataki sai bure ni bagadengu na boru era roki na tamata mero sotabi kina mai beke mni kemsa masulaka na sogo lotu ba Kristo sambula na ni mami banua ena kena bi yanu ena kena bi mbaravi ena kena bi uli banua ibiti kai bura sa lambori ki beke mni ena singa bina kani kwa na nomu ni bosa kena bagande wataki na kena na kena kau na kena matata na kena ngasa na kena hinga re na kena maleka na kena kamida au sa masu na bukalo ni singa bina gani kwa ni kemuni na solia na kena ngasa be ira bagarongo be ira sa dengu mai na daka be ira sa musu na yaua be ira sa lenga be ira sa tabutu be ira sa kavoro merakila na mula etiko ngabe kemuni kabu ana teboro sangani mula na tamata na manrai ndonga sampula na tamata ena bosa kedenga sa lago mai na usi choba kuira no muni tamata ko ni salesia na bosa sa lago mai na usulra masa dua tani masa kauta mai na mbula masa kauta mai na sautu masa kauta mai na buombale masa kauta mai na bagadengu merokobi kina na muni vedembo kina na muni rotini na lotu ba Kristo sambula ni mwenua ena singa binaga ni kuwa ongona ni tunganga ni masu sa dhambo yani nanganga ni masungo ena baka mbauta kina baka nui ena dhamu ni ngatisu na ni mami turanga na ni mami baka mbula amen haleluya au kilani kenda baka dina tagati ko na isera we nrono tigwani na pata ni bengarabi nda kalunga tabaka lewe na dona singa ni kuwa ninda vingo mati ko na libo ni television sena Facebook weekenda barongo sa tungango wataki kenda le barongo tale enango nakataraba kau baka mbauta ninda sa bless takindina na rongo da tumandanga nanganga ni masu wera sa lumutira tu na kalu kani volta langi na evandra ersa kau tan itu benaka eru tambe tingo turangin marama eru tambe tingo eru kau tan tingo na itu benaka kani volta mungona na yaba langi amen weekenda na giring tumai tolu rua vitu limandua tolu ono suli mandangan do nangona meroviwo siki na bakalega oron tamata ni kalon tambe ni kuwa na oti nga ketu sanator na taliboni ena simana ni kuwa na dhaka na interview na ngele na ilavo na kakede na kena itini na kena ilutua na ngoni turanga o Jesu Kristo tal jo kanga sambita na matenya lo muna turanga na bole bu gasilibo bambota ni ndo ngona ni mbole nda sa duru mutungo ngona ni mbole ni nda ka samataka sangwala ngai biti buru todoko nda sa duru mutungo ndo ngona ni mbole beke nda balata ni ndua nda kilatu na kasaya tu ngona ni ko na buku ni biso ni raki taratu nondo bunua buru todoko na biso ni raki ka bakasa talangaki na mati ko bitu bichungo na COVID-19 so it's a global pandemic tarai buru todoko tu kanda bakasa matakati ko nangunongo ni nalengar masi ketungo lengan tapa bunu chungana tamata yo ko ndondo menda bakasa matakali sutale na bunu na ile suni salanda tuki na tamata ni kuwa menda raili subatele manda seda banaka nda naro ni bagadora belata mero ni takosuki na klo di weekend na ngonanda sabula bolondon mocho onge bakasa matakati ko ngasilebu na kanga ni volta bun dalis telang ni volta bun isti non rambulo na tamatan dingi takini klongo na isire iya endo ngona ni pipa mbombulo take rambulo boliki na mechipita nge bakanduri na klo endo na nona tamat bakanduri mosese me ko chira mai na buno ni pipa mbombulo taki mbombulo taki ki kenan en alom ni lako ya ndare datu ni rare datu na taka mana iya tawasina wasanda bundamu rare na rabakan itu na mana na vaka mana ni kalau rede tu rangga indare dan non rambulan ni ra kau ni tamata lomanga talindende entang gere dan ni ngai nda papi ni bina kata kinan na loman dina tu na kalau kibika na nonando lomana tu na kau tamata Israeli kapakate lang kina weekend dan Israeli bakalo nda sambulan don mo chung na ngoni ni kwa bakan durere chung na nona profita me kota ni lako me bakan di tigir kina buno yala tak sa me da banai lako ni Moses sen dure de Joshua ya ndangere da nangona sa takosuki na maturity ni kenani may da kina na ilako ni Joshua may ngalumbala butu ni kina na bilutaki for almost 430 years sibi ndangere da kina ni kalo se nanumira chunga na Israel
Bakan duri chuko na kaya nda baka tokai tunyuk na judge siran doni lewa. Mera liute kiri chuko na vingo noya duri daga mekino cho chefida o kitioni o samisoni o tepora. Randure daga mena ngone a mera bakan tundunu takani lako mera baka lusuli stali kibuana klo. Onge baka samta chuko ngasili bunindare da sa chuko na ngonongo iviti. Nangona rende nda sa duru mo chiko ngo iburo todo ko ngondo ne lesu ni sala ngai bina katame baka no mikenda telekina naklo se telebikenda chiko mai se no mikenda chiko mai kanda ba bini bina kataka na tawa na pata ni bingara bingo rabi kenda menda ngole mai menda me patu no kada kina no tabone nge baka samata kana ka chiko ni skeli ni kana wase rosa bulkarwa beri kina mati coba ba sangkara cuko ko mendo metu na seni baisa kambasu metu na seni bai bela te merenengai soroba kakina na bunua merenika kuni barusa na bunua naklu ngeseng ni redendo o babini pinaka ni ndakila cuko kenda na ngonongo ni rabakan duri tu kana kena ngona na keluar na profita meru musu cuko ni kalu nakau babini pinaka takina na kelungo balata ni nda apakah na numalestale na bulan nema ya vengarabi bolo ko na balini tu yo perisi ya sangai lak mo buana itu tuku ni sa karusa koto nambai mi Jerusalem angai tu no ko sa andare dan inda sa cukup bakata sa rusa koto ko Jerusalem sa kamana buka wanga na kenambai iya mai to mi ya menda to biri nambai menda kako ni rongo dati na ngaunan rendre enda sa duru mo chiko na ngaunan ni bolem go bakam boto ni bakam duri chiko na kalo eso na profita merangusu chiko ni kalo e buru rende ndai na buku ni ke na patona ke chiko na nonda bonua buana kalo ko babine bina kata chiko na pata ni bengrat o kemro na turani tal o baka samta chiko na bonua chiko na lotu chiko talanga na matini tu kan dapat tona kata chiko buana kalo kan du itu na ngoni sala punya murie chiko na kalo na nona direct ta chiko ko na kambimbi menda kila ni vonu ni lotu chiko buana kenaki my people yes korne vengona keno wasi bitu na tikene chin kapa ni ku au sapa bini bina ka buana kalo ni baka rutang ne bata-batongo mbela tamere ni ndal lako patamekina menda me patona dake right da patona dake buana kalo mbela na koko we chikukin there is power in our confession when you come into agreement kau ge babini bina ta chikukin au sapa ngbo na punya longu ke baka ndona ngonongo me kakuni ngalukina na lotu ngo serana kena ngon mbela na lotu the church is the prophetic voice of God to the nation ke mambale o kenda menda sa anduri de geni ko menda sa tukuno ba kanduno na bosen niklo menda buno ta kanduno na bosen niklo merani mbula kinobiti mbula kinanon da buno ni raba rongo tu mena leoni buno ni kuwa o bambota na ngona ndende nda sa mbula ndono maka e sanga telindo ne woni lenga e bina kana be ba tore de gitaki e ya bina kana labo sana na budget sa ambio mengo na budget da to bital ngota cingo na budget e o ba bina kambeleta na o ko nga na sos ni ka to tongo na kalundon na budget na resource na budget na resource e na sos ko na ko e ben ni ko tu na tiga kame bale ko renta mata ni kalo era kone ke ko na sos ko sara amen kono my people na mbula ni ndona bonwa etiko be ke na tomata ko na beto ko bako haleluya haleluya kimro to sa to kana kimelo mala nandola kina so no mala amen ndo tiko be kimunina haleluya it's very humbling ko ba bini bina ta chukina na klo turana nga selebu na be kemuni sa chukina barong sa chukuma ke pakan daranin dambo kenda no ndai tutungo menda toro serang no ndai tutu menda sanduri kina men benda declare and proclaim ta ko kenda na bosen klo non na tugun chuko ka chuka bekinto na mateni singa ndo waka chuko balata na ka tuko no isikeli bosa na klobi isikeli me professor kena si mama so you can imagine in the times of crisis men dangay ndure ta kikina tamatini klo dangay bosa na crisis ya na buno man danga sama titu na bulamay na buno sama ta tu na tawa telemay na buno sa sianga tu sa lala tu na pakatawa na telemay na klo that is the power of our confession. Na kau ni non dapat tu sacu kana posini kelo, it's nothing else but Jesus. Amen. Ke mambala na yabu en don men dapat suki kendel istale mikina. Na bunno na lutu ke na matintu. Dambel istale man de na yabu ya. Harot me kacu ko polo na maten korni da tol cin kan dua. Tun cuka ni sasangan ni rawa bua en dona tamat metarata ni talen do talneabu. O ko nga sabi itu o Jesu Kristo. So we need to get back to the foundation. Na platform ya ke mambale ke bakanda reda me yabu teke na matintu yabu teke na platform go. Na constitution lebungango na nepol tap.
Everything about the nation, everything about our family, everything about our economy is there in the Bible. Dali stel nga kina constitution. Se kwa ne voltam. Hallelujah. Kimambali na sinuka ni dana bibatore dita. Sinuka ni dana budget ni labo. Sinuka ni dana buli. Sinuka ni dana tourism na matay ni ko. Nasarapan mo. Nakakitingo kaya kami abuting nga pagdondon ndambi doon na kanya abu. Nakatuto kandangan rebutungo. Miliung anak lo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. O umbole kenda todo ko napakarong chiko may namatay ni ko. Ko mandanga sa dengo may nonon nadakadaka. O ko sa muso mandanga nonawo ni dakadaka. En matay ni ko ando na mbole lebu and dambi kina na lotu ni ko standing as a mouthpiece of God to be the prophetic voice to the nation. Uy ko patekea unay sunggulo tundur sambulan doon mga kanangono ko. We are in the church age and in the dispensation of grace. Na grace ni klo eslebi kenda na pagadengwe ambela tamera nda durumeni kina nangonan rendre. Endo sa tapot yung. And you have the power to confess. You have the power to decree. Kaya pa kamandang o tubi mati chuka nangono sarangan go o ndambe nandinang go bondo kina o nareta na koko ni klo na takataka manabiko. E adobia nangono tubi mati kina tukuni al takabe kimuni au sababi ni binangataka mbala tenukila. Uira todo ko sa standby tumingo muni girmai. Ayo. Oni kaya pa kamandang asin oni na masulay kasi durumai oni ndambe nga nakautukun chubi kimuni. Taranga mana screen na libo na dure. Na koko ya turang kina marama sa bero pon bisaw. Na koko ndorong garabo chingwa na matay ni ko because I am a living testimony na nakapakatura na ko. Okay to na tamatin ko to ndambe chingwa ko to sabakan din tak. Ken mambale au sa unge chikenda ni ko. Kaya pa kamandang au sa ni turumay na no mungirime ni ko ndambe nga na boss ni klo nduri kina confess ta nga na matay ni singin din bulo chung na klo. Mawene kana ko sabang bulekin. Through His precious blood, ndur sabang bulekin na namatay ni ko. Napakadiyan mo. Kwe usi bita na bika kaya nga kiliraw. Sombo tumay. Enda baka binibinakatakayaw, saan ba kichini kandongo na nung saan bito tuminatakataka. Ako baka binibinakabuan na klo. Ang unang full time ki na buwan na turanga. Hallelujah. Sino ka ni sa set to nakatudo ko. So taba so nung nalala ni tanga. Hallelujah. Normal chungore. Amen. Ako baka binibinakabuan na klo bikim ni na barong chungmay. Yan ang matakan sige ninday. Mo kila chugo na klo sember ba kundo ni sibisaw. Kaya kaya ko nono bosa na ipiruchin ka tululima. He will never leave you. He will never forsake you. Kaya naman bala, ulo malang ya barong. Ulo malang ya tokeni ko. Ulo malang ya niyo dabutan nga nono bosa. Kala wa may ulo malang ya. Baka ruta ka na bikam na balichik. Oro ko ba na klo? Ba binibinata na klo? Hindi yan mo bang bauta na klo? Au sa baka binibinakan yung kito rininduri ni ko. May kito ngusi ni klo ibite na singin din day. Hallelujah. We need to stand and rise to be the prophetic voice of God in the time of crisis that we are going through. Amen. Nawaliw ng silip. Hallelujah. Hallelujah. Ndaba ka binibinakatuwa. Turangin maramo kunil lang kataka o dhurumay siya dhurumay. Nakalo na dhurumay. Amen. Hallelujah. Tal kasi. Hallelujah. Nunggu quiet time tigo na matakan di ko. Gaya itu na voltang busa sama tante kita tu bikin, nai. Iya, santi. Asin tu ni tal novo. Amen. Atal no Macau, na bu tinga na kaya tu tu Iya, santi na. Na marika waseli mangai tal no te kitu kia e vatonga na tigin voltang rosa vulcano, rovitu, roval, rodiwa. Oji. Tal no te kina na maramatur rambalau. Amen. Na kai rongoda. Santi. O kila ni tiko talangan go son kau saba orang ngoda cinggur. Iya, santi. Rongoda ko ni ngilakan di manggo, tuni manggo kan dona marama tur di rambalabu. Amen. Sa lagu wirna bunuai raget ko na may bunuai asin raw. Jesus. Ngai sangolan sa asin raw kya, arongoda ko anto mo bunuai. Amen. Sarongot talaga ko anto mo niyangon. Isali buta kicungan mati. Santi. Ngai lakukan no nembang sa tuntal nga menembang ngai. Salah lagi. O ko so mati ko an tu juga sa asin raw. Na kakeve balala nembang ke. Risal ni non balala nembang ke na asin raw. Asin raw. Santi. Anggili buta kitungan mati. Tuni bango ngai rongot tal nga ko ento na rong. When she heard about Jesus. Amen. Amen. Gerong ada ko na ava. Tuno ko yung muna tara na tutunisul. Balate ko kaya la rabin tugian bete. Disepil. Batana lawan ni mati aro law bati kena buka-buka.
tambu ni o boleh kata itu na tamata. Entuka. Entuka. Kembali aku na social distancing. Oh. Gue itu namanya, gue ruangan namita. Iyo. Na coronavirus ko ngai muri mai. Na lawan ni coronavirus ati bu mai wana maramana turun rambala ko. Ko me yawoto. Amen. Amen. Ngai buni ko ya ambala tinina budi ko na lawa ai. Ngai vingi mai ko na ken ramalio. Ngai tarau ko na tutu ni sulu ni Jesus. Amen. Kaya imbito ko mana yo me tara na tutu ni sulu ni Jesus. Iyo. Na kemani na yo kani reno kaya obadal kan mun tambiting mai. Ko na maramong ko ya sing bisurit tapi bisurit o chairo mele imbulan na lubiana. Na ilo ngani chairo mele imbulan na lubiana ngai laku ilom ko mai sing gitu ngiloma. Ren takani badal ka. Sing badal ka tiga mun vingi mai. Ko ngai on mango kitu tambiting ngo se sing badal ka. Indon dinana ka osa ngandre wotiko. Haleluya. Haleluya. Ngai tarau ko na tutu ni sulu na Jesus. Na tutu ni sulu na viale te makawa na bose ni kalu ngai tu na bango na kalu vi Moses. Mengai ni delati kon dona sulu dona tutu nom ni sulu en dona yo volta bawi dona sulu pelu. No ni reda na sulu pelu go. Muni ngai donu mana bose ni kalu. Na volta balang and you'll sow a blue thread. Na pelu ya na blue. Batangan na bawante wabiti me bia rong batato nga ni sa blue nga pelu. Iyo. Ngai tuno na kalu Moses. Ngai dulan dona sulu blue na tutu nom ni sulu. Na ngono reda kina na sulu blue go. Monanuma, you shall remember the commandments of the Lord. Amen. O kaya natutini sulia na nanuma nga ko siniklo. Ngai tara. Na tatara ya, it's a faith touch. Amen. Second nga tatara kina. Sandron Romaina. Napawa ya. Pakasuri, wakila na kalo, nikuwa na wakila ulo malang, na wakila na Yo, Santina. Mundu din tabi ninra. Ko sarrongo te mo ko sa sinrao sa dendre salala na ilabu nga yato mai vi ko ya ko sinro bondo ni na beauty ko mo lista lala muntu ba sori ni tabi din ra sa ba kila ko ngon ke tu no tisu ndu esa taraya o di man tabi renandu ya etiko na barrongo te ni ko somebody touch me. Amen. And who is that somebody today? Jesus. O kila oiko pinaka turang ke sa sinrao ti gos indo na program ni bakalusingaw na. Go na program go ka isutan ni tuki no setan. Gai sato na kanan no nasasanga gai fail ti nga. Boto ko sa fail ti na fail. Sandina. Sampai na be sa fail. Sa fail ro tu. Wa sa bakatu na kuli ni wakata sa ritaya. Sa el ketu no batsina. Setan ya. Mundu baka sauri na intabe-tabe din ra. Sandina. Tuna tisu endo sa tarayao. Tuna pita na pending-ringin ni tamata. Gani kain tuya tarikya mo ni. Tuna sisang. O bakila ni doon na kaukawa. Kila na program mo ka. Kaya milioni na tamata tuwi mato ni ronga tunga na program mo. Milioni tal tunga na kaukawa. Ko tunga na kalumero sa tamata saranga. Amen. Amen. Ay ko tataranga may. Sa iso tiningan rin may rong man dumo man ngiri. Taranga man screen gue. Amen. Kalau ena pambulai ko sa anak. Gaya may tuwa na maramang ko ka. Oyo, tarik yung mani. Gaya may tuko na ya. Balta ni saot. Na mati. Tuna chisu wa lubingo. Laka na pagkating sabi ka muli mo. Tuna chisu, doda. Your faith has made you well. Na doda, kinumal ba? Kasambula man tayo na mati. Gaya pala tala na yan. Oh, hallelujah. Sabi sa nga ni Kalo. Iko na bula ni kuwa, na bula tao mundo talaga. Kangaw ta kami ni kuwa. Taray kuwa. Kesa kaya tingman na bunuay sa sinrawa. Kaya tingman, sige nito nita na bunuay. Tamata nga na bunuay. Na tamata kaya, na tiko na nanay daw daw. Na bunuan to, tawagin na tamata. Iting-tiko na kalo. Inagkalo ni sinra ni, barite ko, ambalito ka kaluyalo. Kuya na pangangatang nga ito na yan. Ay nakapangatang kinitito ko ni Mosesi. Pangangatang na itawo ni Paula. Kuya talaga, pangangatang kito ito kayo ko. Hallelujah. Amen. So, ndeon nga. Mena sotavi kina naka seganin to vike mani na barro tingo mai ari sista ni na sotavi to toko baleta ni takos tingo ko jisu mundo ni tapi ni raya ni talano ya ipole ni bola tambu metu ni vikenda ya o jisu ko kito tabi tingo ni kinongo ana sotavi ko tela Talaga kasi nangon ko positibo kina. Ayaw mandang o wakila sarto nga. Nalo man ni room mandang mo. Nalo man ni room. Nalo man ni room mandang mo. Sina sarto nga kina na pitala ini kalau.
ni tunta betu ke e na vi matabu balik ke on tu kina televisão Amen. e na vi telefoni ke de ran rebotu mai Ingilandi mai Australia mai New Zealand mai Amerika era on tu ngabango ran rebotu era on tu e na buna ke na ngona ke de ko bos tiko kine bango ngai very betu iya Enrono Gay nrono tu me na nrono go ni nrono tu me lo mala ngi sini da bukarawa sini de gurawa e sanga ni matarawa Nrono ya singin nrono mo vitali vivi mo tukan nrono kail ele gachi ni o ko nga tandola Stabi pa e duru mai nangiri se sini duru mai nangiri na nrono la ko tu ngo ko nrono ngai Nrono ngai sa no na singa sa ko ni ko nga enta nga ni singin bulu Hallelujah. Hallelujah. Sa tal ni mataka o ko interview wa watiko o ko bangara lonu wa watiko ko bangara daga na vi matagali matakede na tambe tiko na rumgo mate on tika boki na masu na platform go e vi so taka bokan do saranga na lo mani rumgo vi so taka do e on do vurme ke visinga on do re vi so mate ngona na platform da kalo non si usa tu libertuna da rike go na platform na kalu na television go e non tiko na kalu na program ke din lo tu e non tiko na kalu ke mbali weekend na turanga ke marang go mina go sing mina kan ko na sutavi ko na poka dingui ke ba kawale nga ko roni zakaba na marang go Jesus. ka go ko ya ke usa taranga na tutu ni sulu Jesus. e na poka mulea Amen Amen. haleluya do na ngiri sa tu mai sa tu sa tarama dani nimbula binaka ni wara kiti ko nangiri e vida tungo ne raunga ngandre baka biwatini ke robia baka lubeni ne ada ni maramango ana mai waila Nimbula binaka tala iyo nimbula binaka nau Nimbula binaka bula au kera nga me masulag mandala makumbongo patana bungongo nambon ke to siang ni mode ni mosi tu nandalingan rau na ulun rau sandono binawalevo indo tal naka e masulag talangan itu mata bobali kere ya ni ingir tu ngamai be kinoya sandono pambo tamaya sanagori sanadawira ni nabalib tala tatang kasimbola Amen. haleluya Kita sanduri na nomoni tamata na na singa baka dai. levo turanga chisu Kita sakadibo na klo na kaukoni nomoni bukawanga. Meduru mana mata bu bale ame kinoya na mataka ni singa dai wana maramoya na makumbona kena bungona. Na yalo ni mosi ni ulu na yalo mebe sukatiko na mata bu bale oya. Kita sabauda dunruba talaraka na kaukoma na dai chisu. Kita sabaka sese butona na klo na yalo ni mate bebe taubi buta bagalala na loma ni mata bu bale oya. Kita sapo sa taka ng bula na loma ni mata bu bale oya. Nunggu klo na kaukoma na dai chisu na kakito sabaw dai burubura kana no muni bosa na baudi bakaki na may lomalangi. Kita sa sereka bakaki na ng bula dai meyado na loma ni mata bu bale oya. Choba binakabagalebu na klo na linga muni na nomu ni alo tambu na nomu ni kaukawa ni na tatara na loma ni mata bu bale oya. Na yado ng bula na yado na bisireki na yado na klo sana takali na mati baleta na nomu ni bosa kita unduri kini ni kuturanga na mawi ni kemuni kuita erto sabang bulay kina baka mata mo bali kituranga kita sa sereka ng bula saya to binabali na bisireki man na sabagay durian dai erto sana bakila na bungona na bakumbuna isa takali baka duan na mati bebe tobyong go binabali lebu turanga na bisireki kuni sabagay durian dai ro kobila beti bosa binakatagi kina na damo ni chisu na ibang bula. Amen. Lo matungani mas tal kasi tamalala. Magainan mo to Margaret Stewart. Perna may tumuka. Mosi magalebu tiko na ruku ni Serengu. Endo engil to may nanunggu dengu talaga tagatiko. Do talango nunggu application na Fiji Police Force. Endo talaga nanggiri sa ato kasi ando. Nimbula binaka. Monica may tambia may lambasa got 2 children and is suffering from mental illness. Nimbula binaka ang kasalepo. Iyo nimbula binaka. Iyo. Kira-kira nga may dala pimusulaki nga itingo na bulangan ni Jericho na sel. Iyo klasa may luto ng girya talagas. Libo na lisa to ngori orto may lambasa
application na tomi mate o Stephen o pena mustalangani ulu kina sare-sare kina ngandre bini bangun beni. Haleluya. Turanga kima mi baka binibinaka ni kaina nomunita mato Paula ni sa iyo na bosa ni ala kevenga ni kalau. Na iyo ya turanga ni aka ni singa ni laka na linga muni mo ina ni ina bi bambulai. Sa iyo tu ya turanga. Seka talanga ni bimbi na linga muni rongo na masu. Sa iyo tiga ya turanga. Koe mostigo na sirena turanga koe tigo mai lambasa koe tigo mai lautoka na ndendre daba koe apply tigo na tamba daka ni visa na vika kevea sa iyo tu na kalau umbeleto kemuni na katumba ni ndola wisindo na tamata na sungota kemuni na katumba ni mula na eda muni o choba rafa na weni mati ni bi matangali mati kedenga beira kedena tubi mati turanga na musi ni ulu na musi ni seri-sari na musi daba ngana mati daba kes senana daka ni tevoro sena nakidani tamata tangu tubi kede bakan dua na kau ni ada Yesu ni terama na ulun rakina boto ni avanra na mona turanga me kautani na musi ni ulu na seri-sari na ivi na utu na yate na tabu mudo sereki na bone bisuki bambula na bone mati merambula na kau ni ada Yesu ir na ngandreba turanga na daka nomuni tamate ngandreba me dur na tamba daka ni ovisa kamuni nomuni na yalo kedenga tarana lonra turanga ir na vili utake na tamba ni ovisa mervingo mana na bola kerker nomuni tamata merani baka dini takawani ni kalau rong masu na bole sa nomuni non rai balu sa non nomuni ganga nomuni non rai dola sa non nomuni bakding ndai au sa vakila turanga ni sa so tabira singin do singin stabi ena sekondi sarangoka turanga kitu baka binaka ni oni sa viso tabi na kalona sekondongo masu na damuni Yesu Kristo na ibang bulan din ang duan-duanga. Amen. Terima kasih Jombola. Haleluya. Binabang lebu binaka. O meri musto na yabana o Iliasa na makumbungu endo ber ni boski na lako. Masulaki na nung bulan ni Bingarabi na pali ni bulan ni kuwa. Watake wakelo family singa toka. Nimberin te buya ando talaga ng girito. Dan binaka na chala. Iyo nimbula binaka. Nimbula binaka. Halo. Iyo, Mai. Iyo, ngana ko debuwe. Iyo binaka. Wambula tiyo suweni zaga ni kurang Yesu Kristo. Na bolebu. Iya. Ngona tuani abu sai na to debu. Oh, nimbula binaka. Nimbula. Iya. Dapat binaka ni sama drop na lainnya. Musuh kita lengan na turangan niya busa. Ayo, binaka. Oh, hallelujah. Binaka baka lebu na kalo. Kito sama masutala ni beki muni na awa binakonggo. Mami babi ni binaka na turangan girmo ya turangan. Di na nitabukan na kalo na nona taleboni. Kito sababi ni binaka turangan. Ni tandolo tuolo malangi. Sanga baka doon nitabukan na doon na ngauna. Binaka baka lebu ni kunina tarana turango ya. Turangan ni buso ya turangan. Na nona na mata bobale. Me baka na nona ngangandre beki muni. Choba me ya dobe koy ng bula inday. Me baka na nona bakang bauta na maramo ya. Nunggu kalo kuningi tarana kalo. Haleluya. Na indabi na kalo ni no na turubin ra turanga. Ya to na bulan dendai. Me ato pakaki na buana turanga ni turango ya na singa dendai. Turanga binabo lebo na kalo ki mamisan do bata na bulan na meri na nungu kalo na mosini abana na singa dendai. Nungu kalo sa maso na kauko mana na de Yesu. Dondo na linga muni na kalo ni tataramanda na kalo kinayabo ya. Kina nona ngada na kalo nona mata bubale. Na vika kede na kalo. Ebe suka tu na mata bubale au satu sanggata daburaka na kauko mana na de Yesu. Me ato ng bulan alam ni mata bubale ni meri na ngauna sarangango. Bulan ni Iliasa na makumbuna turanga. Beran tikumbe ni kilabosa ndai. Au sa masula kana nonroy tumbu pakatela kina merto bula. Enam bulan ni lomani kemuni. O kemuni na kalo haleluya na ito keni bosa. Kemuni na sulia na bosa na kalo na ngusu ya kaka. Endai turanga kemuni turanga. O ni na tarana ya me o ya na kalo. E na tasoromay na kalo na bosa. Buwan na makumbuna indai. Na mata bubale ni Iliasa me. Ado berito na bula. E na kauko mana ni Aday Jesus. Sa masula ki pakatela nga kinabeke mo ni. E na matanga ni singa indai. Hallelujah. Na vakelo family na kalo may singa toka. Fulori. May Australia. Na rato mata bubale. Na natapa ng drender to duruma. Na ngaw na sarangango. Turangaw e kemuni na kalo ni biasa na kedenga. E awan isuluki mamito karaw ni boleka. Bukoy tiko may Australia. Ve ko na kalo e tiko na via say buru taleso.
ni ta koso na nungu kalau na ngau sarango na mata bobale na wakelo kelo na singa dendai turanga me ado na mbule na matanga ni singa dendai wina ava lebu na nungu kalau na mata bobale na kalau na mata bobale ngo turanga ve sukitu mbakana ene ve ni stroke dendai keto sa bosa na kalau kina lewe na suina bibi ko dendai rongoda mo daga tale me bakana ina ki tomando ambuli kina na singa ni kuwa keto sa bosa na kalau kina ve na ve tikini yango todo ko na singa dendai ngalo ni stroke na de chisu keto sa bouda dunruba talaraka me va totonga na chukuna mbula ni mata bobale ngo tu sangata me vangalala ena kauko mana ne de chisu sereki na kalau nambula Uliti ko SP. Tutor mandangan ng girya. Ni sabula binaka. Yan yung bula binaka. Yan yung bula na. Kerkere. May. Renyo kerkere chukna. Renyo masalay chukna. Membalat chukna nungu. Tobin beka chiko. Mbala usar chukna nungu. Beka chukna ikin. Sini mwade binaka chukna zimbongi. Osangiro chen nanoa. O binaka tumiungir kaleni kuwa. Ngandre batale mu masala kitale osabi na katele kavambote nari baze muna ngungu katela kina nungu ngone ko sakala si walu barua do malmalu mo che kono no kanyi bulli au kerena kena ve masalaki kerenina babu pichu bana kalonel tambo mena ve buke chukina nombula Narinina bandita ki kwechi komina reni tosta na la munyamba ki mingo. Akin orto na boni nungu ngone, orona nungu tumbu na rumas like talna, patin kanine tu vale, kanine tu lo mani mata bo vale. Na vi kai bata otu, ngandre ba mikito na bukekin. Sando nunau, pambo tamay sa nangori, tataw. Haleluya. Masu turanga bina vale bana marama ngiri tiko maingoto bi ko na beka usabuna udana na yalo ni mate bude beauty ko na kau ne dai tisu na makumbuna turanga ko kalasi walu bagarua ke mani na kalau ni sile na buguni aka be chamesa ka baka ndu bina katana buku me kere be ke mani kito kere na dai tisu na vili utegni yalo tamuni sile na buku ndo na mbaki bina kan ni buli na mbaki ngoka bwana muni soli turanga ni ka ke me baleta na bulani mata bu vale sa tamburian ni ke mani merato na baka dina taka noni kalau ndo rong masudina na ne mami kalau na vale buni sana kautan na beka na vale buni sana baka bukui na makumbuna na vale buni sana sotabi ke na ndre ni matu vale na vale turanga masulaka vida na yada turanga sa tiko mengona mbula na esta turanga masulaka na tiko mai bunda au sa mas turanga sereka na mbula ve esta na buguni mosini ketena masulaka na mbula na isulia na sau turanga na ngone leo turanga tobi mati tiko mena mbula na kaukonya da isu asika chan turanga turuti kono lama ni vale ni mbule na ngono ngoka nakataka ni butung ni bati boro bodi ko tiko mera beauty ko na kau na dai chisu bula ni yari ata turanga nongo kalo me masulaki na nona kani buli sule wana buku kene alo moto turanga masulaka talanga na nomoni masulaki mati suka turanga na tumbuni ndra bodi ko tiko na bubu turanga mai lakena na tumbuni ndra ke na bume beauty ko na kau ne dai chisu na kani buli ndo ngone na buli university turanga kemani na klau ni baka lebo taka na buli buku ko turanga merali rauna buli rauna buku baka roko tekin na damuni mata mo vale ni kailoma turanga bueti sila tolu tiko mai Hawaii to tiko nambua merato sotavia na singa ndai na vale usar turanga na bi mata mo vale kede na sanga baka ni na la komena non rangiri se to rauna ngiri se bi mata mo vale kede varro tiko ndai kerto mate merambula kerbe suki mera sereki kara stabutu ndendre mera sombu bir no muni baka vengo kara ndendre mbula baka ilabo kemuni coba caire ni bi waro tak non rambula bina wale usar no muni ronga da neto masne kabinde ndai masne da muni chisu ne baka mbula dina duanga Amen. Na wale haleluya. Onda pa kami nakabuan ng turang na siminan ni kuwa sa may tarikan na koso na ngauna. Onda pa kami kinabalibuan ng turang. Talaga si Joe, ndo man nga ni baka mode. Na pa kami nakabuan ng kalon siminan ni kuwa. Amen. Baka nyo binakatuwa ni beke munikeda na lewe bitende nai ni warong sa kachikumai. Anu ita kininda maru takabata chiko na program mongo. Da bang bauta tiko ninda sanduringan ndin no posa enda bang bauta ni kalu na taka yado na taka mana na biasa na kita sa nito masubate ndai minina kalungata ni buboy binaka ni buboy baga lib sara bun no mani bola no mani mata bal gena no mani taka anito masubate ndai ninda na kune kalungata bata tiko me kaza banangon nda na be rongotin do matalikina na valeu talaga si Kaya na sa sanga ni duru ramo nung ninggiri
Tukuna naturangan ni valu ya be chisu. Ni vosa ngamai sa 6 bulan anu ku tamata. Haleluya. Sing suti ni anga munila ko mai turanga ni vosa ngamai. Na klausa na baka mulai kimuni. So tabi kimuni. Sing nindo bi kimuni na varomai. Ene lista lala. Uni na so tabi tau ko. Ena kau ni ada chisu. Bakal ngata ta kimuni na klau. Ni singa bina kanenai. Na wale bu. Haleluya. Bikan na turanga na marama dorbo na ngone lewa. Bikan muni ko ni sang bagan di duruma na muningiri. Sena no muni text. Kanta sarongoda na itukutuku ya. Haleluya. Taranga na screen pakambuta nga mesa nangori. Na kalau satiko ene mesa na kedenga. Era baka tokai kwa na Israeli. O kwa o choba sama. Na kalau ni biasa na. Baka dua tale. Baka bili nakabuana turanga na simina ni kuwa. Kena mata bubal talanga era soma tiko na program binango na Simeon Mbale family ma Lotoka, Fifitan family ma Makoi, ma Matalomani family ma UK, Hitchcock family ma United States of America, kapatalan na Tuibanga family, Eviti, Kena Sky and Palai family all the way from UK. Napaka bina kabuan na turang, binabale mo na tite, binabale mo na halo binaka. And na siga ni kuwa, na be siga mo kalilu kem dondo, somoti ko na program binango, sabaka nini tu ni kalo na be sotabi kinon na bola. Na bukun raw na ital nga sir, to ni kuwa, tamata ni kalo, tamatanganga ni kalo, lumuti ni kalo. Kito torto ko na kono binango, me ba bili mina tagi na kalo ni simina ni kuwa. Baka bili mina tagi na My Television, CEO, kito na Tiberto Tingo, Mr. Stanley Simpson, doberto na director. En buku ni program binango. May na studio ituraki. Kina buno barong may kina. God bless you and have a wonderful day. In Jesus' name. Amen. Nanondo binaka iti ko nga buwan na kalon si binani ko. Balikot sisu na iwal nila ang kakeda nga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalon na takatakamana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.